Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mbuo Giduc nyei mienh ngongh deix bieqc daaih zoux leiz-baaix, maiv dungx gorngv mingh haaix, weic ih hnoi leiz-baaix hnoi, gong nyei jauv gunv guangc jienv ndaangc. Hnyouv huaang fai hnyouv nzauh, bun mbuo daux gaux kaux Ziouv Tin-Hungh, gaanv zoux hnyouv kuv bun Tin-Hungh caux dongh yiem. Leiz-baaix hnoi taux daaih, laanh oix zuqc orn laanh nyei njoux, aengx baaux nzung ceng Ziouv, longc nzengc hnyouv muangx kuv fienx, zoux zingh ginx bun jiu-baang mienh duqv muangx, duqv sienx taux zien jauv. Tov maiv nungx nzauh, yietc zungv bieqc naaiv daaih zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Baengh orn hnoi, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic. Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Orn hnoi yaac gengh nyei laengz zingh haic mienh muoz-doic orqc, meih mbuo lomh nzoih nyei bun ziangh hoc daaih jiu tong doic yiem naaiv. Nor laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo heuc daaih jiu tong caux yie orqc, maaih deix yaac fiev nzaangc mborqv nzaangc daaih. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv maiv gunv mbuo yiem haaix orqc. Nor orqc, mienh muoz-doic se tov naaic gaax mbuo orqc, gorngv se waac jiex daaih naaiv norm leiz-baaix hnoi wuov meih yiem haaix fai orqc meih mingh haaix? Nor orqc se yie hnamv daaih meih dauh gorngv se aeqv, yie mingh zoux leiz-baaix, leiz-baaix hnoi nor orqc. Orqc, naaiv leiz-baaix hnoi, zeiz nyei leiz-baaix hnoi, ih zanc mbuo heuc leiz-baaix hnoi, yiem wuov Ziouv Ging-Sou naaiv gorngv Dingh Gong Hnoi. Jiex daaih mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux naaiv Dingh Gong Hnoi, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc dingh gong. Naaiv fin-saeng yaac duqv gorngv taux gorngv se wuov njaaux leiz nyei fin-saeng daaih gorngv Ziouv Yesu orqc, gorngv se weic haaix diuc wuov Ziouv Yesu longc Dingh Gong Hnoi zoux gong se zorc mienh, haih tengx mienh zorc m'zing longx orqc, ninh mbuo mv buangv hnyouv. Mv baac Ziouv Yesu porv mengh bun ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv gorngv se Ziouv Yesu se benx wuov Dingh Gong Hnoi nyei Ziouv. Dongh wuov Faa^li^si Janx fai dongh wuov njaaux leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv leiz camv nyei. Mv baac ninh mbuo zungv zieqv mv duqv gorngv Ziouv Yesu se benx haaix dauh naaiv gengh nyei nzauh haic. Orqc, fih hnangv nyei mbuo ziex dauh nyei mbuo sienx Ziouv. Mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv mv baac mbuo zungv zieqv maiv duqv gorngv Ziouv Yesu se benx haaix dauh. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv naaiv hiuv duqv Ziouv Yesu naaiv gengh nyei longc jienv haic. Se gorngv mbuo oix zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu se benx haaix dauh, mbuo oix zuqc mingh wuov leiz-baaix dorngh orqc, mingh muangx Ziouv Tin-Hungh nyei leiz, mingh buangh Dingh Gong Hnoi nyei Ziouv naaiv orqc. Nor orqc, ih hnoi mbuo aengx muangx wuov fin-saeng gorngv siou Dingh Gong Hnoi nyei leiz, weic haaix diuc mbuo zuqc siou naaiv norm hnoi. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo oix lomh nzoih nyei daaih muangx fin-saeng gorngv naaiv, mbuo aengx doqc nzunc orqc, zorqv mbuo Ging-Sou daaih caux jienv yie orqc, mbuo lomh nzoih nyei doqc Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 8 mingh taux 11 oc. Aengx baaux nzung ceng Ziouv, longc nzengc hnyouv muangx kuv fienx, zoux zingh ginx bun jiu-baang mienh duqv muangx, duqv sienx taux zien jauv. Tov maiv nungx nzauh, mbuo lorz duqv buatc daaih nor, hnangv naaiv mbuo lomh nzoih doqc orqc. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'betv mingh taux 11. Naaiv Ging-Sou gorngv, Oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Maaih juqv hnoi zoux meih mbuo nyei hietc zungv gong. Mv baac da'cietv hnoi wuov hnoi se Dingh Gong Hnoi weic fungx bun Ziouv. Wuov hnoi maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei naamh nyouz, meih mbuo nyei nouh gauv nouh baix, meih mbuo nyei saeng-kuv, fai yiem meih mbuo nyei zingh nyei ganh fingx mienh, yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Weic zuqc Ziouv longc juqv hnoi ceix lungh ceix ndau ceix koiv, caux yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei hietc zungv ga'naaiv. Mv baac siec hnoi wuov hnoi Tin-Hungh dingh gong aqv. Weic naaiv Ziouv ceix fuqv wuov norm hnoi benx ninh nyei cing-nzengc hnoi. Orqc, nor hnangv naaiv nor, jiex norm ziangh hoc bun mbuo lomh nzoih nyei muangx naaiv fin-saeng porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo oc. Mbuo Giduc nyei mienh ngongh deix bieqc daaih zoux leiz-baaix, maiv dungx gorngv mingh haaix, weic ih hnoi leiz-baaix hnoi, gong nyei jauv gunv guangc jienv ndaangc. Hnyouv huaang fai hnyouv nzauh, bun mbuo daux gaux kaux Ziouv Tin-Hungh, gaanv zoux hnyouv kuv bun Tin-Hungh caux dongh yiem. Gorngv mbuo lorz-lorz samx mangc nor, Dingh Gong Hnoi naaic Tin-Hungh zoux i nyungc jauv yiem naaiv norm Dingh Gong Hnoi. Da'yietv nyungc aeqv, Tin-Hungh oix longc naaiv norm hnoi ceix fuqv bun dongh wuov daaih taaih Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv ih zanc mbuo daaih naaiv nyei mienh, se longc norm hnoi mbuo daaih weic zipv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei fuqv, muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh oix bun ninh nyei fuqv yangh naaiv norm hnoi daaih bun taux mbuo, liouc njiec taux mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo zieqv mv duqv, mbuo mangc mv buatc. Wuov baamh mienh kungx gauh camv laaic duqv gorngv Tin-Hungh nyei fuqv naaic hnangv yietc mbuoqc hmeiv hnangv cin ndaix yiem gu'nguaaic lungh bungx ndortv norm nor nyei mbongx ndau daaih yiem ndau mben nza'hmien nor. Tin-Hungh nyei fuqv naaic mv hnangv nor daaih bun mbuo. Se gorngv mbuo haaix dauh zimh lorz naaiv nyungc jauv nor, yietc liuz lorz taux daic mv buatc lorqc yie mbuox mbuo. Tin-Hungh nyei fuqv naaic ninh daaih nzie mbuo. Se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo longc naaiv norm hnoi muangx ninh nyei waac, ei jienv ninh nyei waac zoux nor, ninh oix bun ninh nyei fuqv daaih nzie jienv mbuo. Ninh nyei fuqv yiem ziex nyungc jauv, mbuo mv haih saauv mv hingh. Se hnangv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, tengx mbuo longc zinh nyaanh nyei jauv la'mbuoqc mv tong, jorngx mv tong, mbuo maaih nyanc. Dongh wuov deix mienh se gorngv mbuo longx-longx samx mangc maah, mbuo nyei jiu-baang mienh naaiv maaih deix mienh naaic zoux gong duqv nyaanh gauh zoqc mbuo, mv baac ninh mbuo maaih nyaanh aeqv, yaac maaih orn-lorqc nyei. Mbuo zoux gong duqv nyaanh gauh camv ninh mbuo, mv baac mbuo nyei hnyouv yaac mv maaih orn-lorqc aeqv, nyaanh yaac mv gaux longc. Zoux haaix nyungc? Mbuo hnamv daaih naaic zoux haaix nyungc? Yie maaih dauh muoz-doic, yie peix fuc gau. Yie maaih camv nzunc nyei, yie funx ninh nyei nyaanh naaic, za'gengh duqv zoqc gau, ninh nyei biauv yaac jaaix gau. Yie yaac maaih fu'jueiv caux yie fih mbuoqc nyei. Mv baac yie buatc ninh naaic, haaix zanc naaic buatc maaih nyaanh gaux longc nyei. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo longc duqv horpc mbuoqc Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei fuqv oix nzie jienv mbuo. Mbuo buatc ninh fongc horc nyei ziepc gouv yietc gouv ninh yaac daaih mv njapv, ninh daaih bun, mv baac ninh maaih gaux longc, ninh mv zuqc qiemx zaeqv. Aengx maaih deix mienh buatc duqv daaih, se gorngv mbuo buatc orqc, ninh mbuo nyei, ninh mbuo zoux gong naaic, 1 mong 20 ndorn faaux maengx, mv baac duqv bietv daaih naaic buatc daaih mv gaux longc fih hnangv nyei. Nor yie oix bun meih mbuo mangc taux norm fangx weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maiv taaih Tin-Hungh nor, Tin-Hungh nyei fuqv mv daaih nzie mbuo nor, mbuo maaih sic hnangv naaic. Mbuo aengx mangc mingh ninh gorngv tin-dorngh Diex dingh gong hitv kuonx weic ninh zeix ziangx nyungc-nyungc. Yesu hitv kuonx weic siang-zeix nyei nyungc-nyungc. Yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Yesu daaih zuoqc zuiz-mienh nzoih zunh aqv loh. Yo^han Sou 19 zaang 30 yiemc. Yesu zoux ziangx zuoqc zuiz-mienh nyei gong. Ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Hipv^lu Sou da'10 zaang 12 yiemc gorngv, mv baac Giduc weic zuiz siev ninh ganh zoux ziec nyei ga'naaiv, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz aqv. Nqa'haav ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Yiem loz-ngaengc waac, zoux sai mienh nyei mienh maiv haih ziangx, maiv haih zueiz jienv. Mv baac Yesu zoux ziangx ninh nyei gong, longc ninh ganh benx ziec nyei zoux yietc nzunc, weic ninh zoux nyei gong ziangx mi'aqv. Ninh bun mbuo hitv yiem ninh zoux nyei gong. Matv^taai 11 zaang 28 yiemc gorngv, meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx dingh gong. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc eix leiz yiem mv douc Ging-Sou Yesu njaaux gorngv, bun cing gorngv mbuo weic mbuo nyei aapv eix, weic mbuo mauv nyei jauv, weic zinh nyaanh, weic baamh gen nyei sic, weic zoux nyei zuiz, weic zaangc nyei mienv, baaix mienv, ziex nyungc jauv, aeqv, hnangv ga'naaiv buix nor hoic mbuo. Mv baac Yesu gorngv, se gorngv dongh mbuo naaiv deix mienh naaiv laaix zoux mv deix jauv mv maaih orn-lorqc nyei mienh, heuc dingh njiec daaih ninh naaiv hitv kuonx, zipv ninh nyei fuqv, zipv ninh nyei en, guangc nqoi mv deix ga'naaiv buix, daaih lorz Yesu, Yesu oix bun mbuo duqv orn-lorqc. Yiem Hipv^lu Sou da'4 zaang da'9 taux 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, hnangv naaic weic Tin-Hungh nyei baeqc fingx aengx maaih norm dingh gong hitv kuonx hnoi, weic zuqc haaix dauh duqv bieqc Tin-Hungh bun nyei hitv kuonx dorngx, wuov dauh duqv dingh ninh ganh nyei gong hitv kuonx, hnangv Tin-Hungh dingh gong hitv kuonx nor. Sienx Giduc mienh hitv yiem Yesu zoux nyei dunh yunh zuoqc zuiz-mienh nzuonx nyei gong. Mbuo mingh orn-lorqc nyei dorngx. Ziouv nyei hnoi, Laauc Yaangh Sou da'1 zaang 10 yiemc. Maaih norm Ziouv nyei hnoi, leiz-baaix yietv se Sunday. Sienx Giduc mienh longc buoqc zaangc ceng baaix Tin-Hungh hnangv dingh gong hitv kuonx hnoi nor, weic Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Ziouv nyei hnoi se div hnangv dingh gong hnoi yiem loz-ngaengc waac nor. Weic haaix nyungc? Da'yietv, weic Yesu nangh yiem da'yietv wuov norm hnoi. Maako Sou 16 zaang da'2 yiemc, 19 yiemc. Matv^taai 28 zaang da'1 yiemc. Gorngv jiex liuz dingh gong hnoi, dongh leiz-baaix wuov hnoi, leiz-baaix nyei da'yietv hnoi. Da'nyeic, Yesu panh nangh liuz, ninh daaih lorz ninh nyei sai-gorx mbuo yiem da'yietv wuov hnoi. Yo^han 20 zaang 19 yiemc. Wuov norm leiz-baaix hnoi, nziemh yaangh nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo gapv zunv wuov qongx biauv, Yesu daaih buangh ninh mbuo. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz biux mengh njaaux taux mbuo? Biux mengh bun mbuo hiuv duqv ih norm hnoi mbuo daaih ceng Tin-Hungh aeqv, Tin-Hungh daaih muangx mbuo nyei sing-qiex, Tin-Hungh daaih buangh mbuo, Tin-Hungh daaih ceix fuqv bun mbuo, Tin-Hungh daaih orn mbuo nyei hnyouv, yangh ninh nyei waac daaih. Da'faam ninh gorngv Tin-Hungh paaiv sai-gorx mingh zunh kuv fienx yiem da'yietv wuov hnoi. Yo^han 20 zaang 21 yiemc gorngv, Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv meih mbuo mingh. Sai-gorx mbuo duqv zipv liuz Singx Lingh yiem da'yietv wuov hnoi. Yo^han 20 zaang 22 yiemc. Zipv Singx Lingh, jiu-baang jiez gorn yiem da'yietv wuov hnoi, Gong-Zoh da'nyeic zaang, Laauc Yaangh yiem da'yietv zaang 10 yiemc, maaih hnoi Ziouv nyei hnoi. Naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv, yiem Ging-Sou zanc-zanc nzamc caux da'yietv hnoi fai Ziouv nyei hnoi se biux mengh gorngv taux dongh naaiv norm hnoi naaic Tin-Hungh dingc daaih ceix fuqv mbuo, daaih caux mbuo jiu tong, daaih muangx mbuo ceng ninh, daaih buangh mbuo, orn mbuo nyei hnyouv. Se gorngv haaix dauh njaamz cuotv norm dorngx ndortv Tin-Hungh nyei yietc nyungc fuqv. Maaih dauh hungh diex ninh dingc norm hnoi daaih buangh ninh nyei baeqc fingx oc. Ninh oix bun ga'naaiv oc, loz-hnoi mbuo gorngv seix lei oc, bun suangx bun ga'naaiv mbuo. Mv baac haaix dauh mv mingh mv sienx duqv nor, piatv mi'aqv. Mingh wuov deix duqv zipv. Nyungc zeiv hnangv nor. Da'feix gorngv jiez gorn nyei jiu-baang gapv zunv buoqc zaangc yiem da'yietv wuov hnoi, Gong-Zoh Sou 20 zaang da'cietv yiemc. Leiz-baaix hnoi wuov muonz, dongh yie mbuo gapv zunv maeqv njuov wuov zanc, Baulo gorngv waac njaaux zuangx mienh. Da'hmz, jiu-baang siou fongc horc nyaanh yiem leiz-baaix hnoi fai da'yietv wuov hnoi. Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang da'nyeic yiemc gorngv, Norm-norm leiz-baaix hnoi meih mbuo mouz dauh mienh ziux meih mbuo zornc duqv nyei nyaanh, oix zuqc zorqv deix cuotv daaih siou jienv. Yie daaih wuov zanc ziouc maiv zuqc gapv nyaanh aqv. Se mueiz waac, Tin-Hungh dingc weic mangc ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. I^saa^laa^en Mienh dingh gong hitv kuonx weic Tin-Hungh caux ninh mbuo laengz ngaengc waac, weic bun ninh mbuo hitv kuonx caux longc ziangh hoc caux Tin-Hungh. Jiu-baang hitv kuonx yiem Yesu mv baac buoqc zaangc yiem Ziouv nyei hnoi. Ziouv nyei hnoi norm hnoi, dongh ninh pa'nangh nyei hnoi, leiz-baaix hnoi. Bieqc hnyouv taux dingh gong hnoi aqv fai? Mbuo Giduc nyei mienh ngongh deix bieqc daaih zoux leiz-baaix, maiv dungx gorngv mingh haaix, weic ih hnoi leiz-baaix hnoi, gong nyei jauv gunv guangc jienv ndaangc. Hnyouv huaang fai hnyouv nzauh, bun mbuo daux gaux kaux Ziouv Tin-Hungh, gaanv zoux hnyouv kuv bun Tin-Hungh caux dongh yiem. Mbuo gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic orqc nor, mienh muoz-doic. Fin-saeng gorngv daaih camv nyei orqc, nqa'haav laai naaiv joux waac fin-saeng naaic gaax mbuo gorngv bieqc hnyouv taux dingh gong hnoi aqv fai? Nor maaih deix gorngv, Aav, bieqc hnyouv aqv. Se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic orqc. Gorngv dingh gong hnoi se benx wuov leiz-baaix hnoi mingh zoux leiz-baaix. Nor mienh muoz-doic mingh zoux leiz-baaix se zoux haaix nyungc? Mingh zoux leiz-baaix kungx mingh zoux benx leiz hnangv fai? Nor mbuo zuqc faix fim orqc, mbuo mingh wuov leiz-baaix dorngh. Nor maaih deix mingh taux mienh muoz baaux nzung ceng Ziouv, ninh ganh naaiv gorngv waac, oix gorngv waac gorngv, dongh fin-saeng zunh jienv douz nyei ziangh hoc, oix yangh cuotv yaac yangh cuotv, oix yangh bieqc yangh bieqc, fai mbuo nyei mobile phone, mv hiuv duqv mbuo mienh waac hnangv haaix nor heuc, dongh ih zanc orqc dauh dauh maaih jienv. Naaiv orqc nor mbuo mingh leiz-baaix dorngh mbuo yaac dorh jienv mingh. Aav dangh yaac mangc Facebook aqv, hnangv naaiv nyei fai? Orqc, mbuo zuqc za'gengh nyei faix fim Ziouv Tin-Hungh gorngv orqc, naaiv norm hnoi, dingh gong hnoi se weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix longc naaiv norm hnoi hnangv haaix nor ceix fuqv bun mbuo. Orqc, ceix fuqv bun haaix dauh? Se lengc jeiv nyei dongh wuov mienh dongh wuov taaih Ziouv wuov. Mbuo mingh wuov mbuo baaux nzung ceng Ziouv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Orqc nor gauh longx jienv jiex se gorngv mbuo haiz diev duqv dangh mbuo mangc mbuo nyei Facebook fai dangh mbuo mangc janx haaix nyungc aqv, yiem mbuo nyei wuov mobile phone wuov nor, bun mbuo an jienv biauv, mv dungx dorh mingh wuov leiz-baaix dorngh. Naaiv orqc, leiz-baaix hnoi Ziouv Tin-Hungh oix longc ziangh hoc caux mbuo. Se gorngv jiex daaih wuov nor mbuo mingh leiz-baaix dorngh wuov, mbuo mv duqv mbenc jienv mbuo nyei hnyouv mingh. Oc, mbuo mingh taux mbuo yaac gorngv waac, mienh baaux nzung mbuo yaac mv hietv hnyouv nyei baaux. Fin-saeng zunh douz mbuo yaac maiv hietv hnyouv nyei muangx, fai mbuo zueiz jienv wuov mbuo mv gorngv waac, mv baac mbuo nyei hnyouv mingh ganh bung nor. Hnangv naaiv nor, jiex naaiv mingh nor bun mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo gorngv ih hnoi leiz-baaix hnoi naaiv yie oix mingh ceng Ziouv. Se zuqc hnangv nor ceng. Haaix zanc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei hnyouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv Yesu. Haaix zanc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei hnyouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv Yesu. Yie oix baaux nzung, yie oix baaux nzung, yie oix baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie oix baaux nzung, yie oix baaux nzung, yie oix baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Se zuqc hnangv nor ceng Ziouv Yesu mbuox mbuo mengh nyei orqc. Yiem wuov Matv^taai Sou da'feix zaang 23 mingh taux 24 wuov, Ziouv Yesu gorngv, wuov norm ziangh hoc oix taux, zungv taux daaih aqv. Zien-zien mbuoqc zaangc Zaangc Diex wuov deix oix longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc. Orqc, nor hnangv naaiv mienh muoz-doic, Ging-Sou bun mbuo buatc orqc gorngv, zien-zien nyei zaangc Ziouv Tin-Hungh wuov deix nyei a'leiz yiem wuov jiu-baang wuov maaih deix daaih zoux leiz-baaix mv baac maiv zien-zien nyei zaangc Ziouv. Mv baac laengz zingh Ziouv maaih nyei dongh wuov ninh mbuo daaih zaangc Ziouv, ninh mbuo hnangv haaix nor longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc. Longc Singx Lingh se oix koi mbuo nyei hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Nor orqc, mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc mbuo gengh nyei jangx taux Ziouv Yesu. Mbuo muangx Ziouv nyei leiz wuov, mbuo yaac gengh nyei ziepc zuoqv nyei longc nzengc mbuo nyei hnyouv muangx Ziouv nyei Singx Lingh ziouc zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Haaix zanc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei hnyouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv Yesu. Haaix zanc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei hnyouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv Yesu. Yie oix baaux nzung, yie oix baaux nzung, yie oix baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie oix baaux nzung, yie oix baaux nzung, yie oix baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Liuz naaiv nyungc mienh naaiv hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh. Orqc, mienh muoz-doic, hnangv naaiv nor, maiv zeiz gorngv mbuo mingh zoux leiz-baaix nor, mbuo ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh a'hneiv aqv, mbuo ziouc duqv Ziouv nyei fuqv aqv. Nor orqc, se gorngv mbuo oix bun Ziouv Tin-Hungh a'hneiv nor, mbuo zuqc zien-zien nyei zatv hnyouv nyei zoux leiz-baaix ziangh hoc mbuo gengh nyei oix ceng Ziouv, weic zuqc mbuo maaih hnyouv taaih Ziouv. Naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh lorz naaiv nyungc mienh orqc, weic haaix diuc? Ging-Sou yaac aengx gorngv jienv mingh orqc gorngv, weic zuqc Tin-Hungh se benx Singx Lingh, zaangc Tin-Hungh nyei mienh nor oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc. Nor orqc, Ziouv Tin-Hungh mbuo mangc maiv buatc, Ziouv Tin-Hungh se benx Singx Lingh, mv baac mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mbuo haih daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh se gan Ziouv Tin-Hungh nyei leiz, zien leiz orqc. Naaiv ih jaax hnoi maaih jaav jiu-baang njaaux jauv leiz nyei camv nyei, yaac maaih mienh oix muangx haic, mv baac maiv zeiz zien leiz. Fin-saeng dongh njaaux jauv leiz wuov, ninh mbuo haih dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih goiv benx maiv zien leiz, goiv bun mienh muoz-doic oix muangx nyei wuov. Ging-Sou nyei zien leiz nyei jauv se dongh wuov mienh muoz-doic maiv oix muangx se gorngv taux goiv hnyouv nyei jauv, gorngv taux zuiz nyei jauv nor, mienh camv nor mbuo mv oix muangx, mbuo zoux zuiz, mbuo mv oix bun mienh daaih mbuox mbuo. Naaiv deix jauv mbuo maiv oix muangx. Hnangv naaiv nor maaih ziex norm jiu-baang ninh mbuo maiv njaaux naaiv deix jauv, mv baac ninh mbuo doqc diqv dien liuz gorngv gouv liuz dorh ninh mbuo nyei jauv, dongh wuov mienh muoz-doic muangx nyei daaih gorngv, gorngv nduov ninh mbuo, oix gorngv taux Ziouv nyei fuqv, gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en, hnangv nor mienh gengh nyei oix muangx haic. Nor orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo oix jangx jienv leiz-baaix hnoi mbuo daaih zoux leiz-baaix nor bun mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv muangx Ziouv nyei waac taaih Ziouv, liuz mbuo oix duqv Ziouv nyei fuqv. Mbuo duqv Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei maengc, yungz mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc, bun mbuo maaih sienx fim hlo faaux, bun mbuo maaih sienx fim henv nor, mbuo ziouc maiv nzauh haaix nyungc, mbuo ziouc maaih Ziouv Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Naaiv orqc, mbuo ziouc duqv hitv kuonx aqv. Nor mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo camv haic ih hnoi oix lomh nzoih jiu tong yiem naaiv. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh taux leiz-baaix hnoi naaiv a'hneiv nyei mingh mbuoqc zaangc Ziouv, longc mbuo nyei lingh wuonh zaangc, longc zien leiz zaangc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi kuv hnoi mbuo horpc zuqc daaih zoux leiz-baaix. Maaih haaix nyungc mbuo zuqc guangc nqoi, leiz-baaix nyei hnoi gauh longc jienv jiex. Mbuo Tin-Hungh mienh zuqc jienv zoux wuov leiz-baaix nyei jauv, dongh hnangv yiem biauv wuov mingh zoux dieh nyungc, zuqc daaih leiz-baaix mbuo zaangc ceng Ziouv. Yiem Ziouv nyei eix, ziex jienv mbuo maaih maengc njiec hnoi, horpc zuqc daaih leiz-baaix nyei hnoi, juangc jienv fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Baamh maaih Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen, dorh jiem youh en daaih bun yie mbuo, mbuo cingx maaih maengc duqv ziangh njiec hnoi. O, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh longc naaiv hnangv mbuo, zuqc bun Yesu daaih lorz njoux mbuo. Ninh nyei njang-laangc zuqc guangc jienv yiem wuov tin-dorngh, yietc dauh baamh gen daaih njoux yie mbuo, cingx zuqc dieh kouv zoux weic yie mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih dapv ziex Tin-Hungh zingh en, kungx haih baaux naaiv diuh sin nzung, ceng Ziouv Yesu jaaix jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin qiex zuqc dorh daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangh, yaac gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Maiv maaih haaix nyungc haih dapv ziex Tin-Hungh zingh en, kungx haih baaux naaiv diuh sin nzung, ceng Ziouv Yesu jaaix jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin qiex zuqc dorh daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangh, yaac gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh.